Hello agus fàilte gu Na Naidheachdan Neònach. Cluinnidh sinn a-nochd mu mar a tha vampirean a' faighinn air adhart leis na làithean fada. Agus gheibh sinn a-mach mu rùn-dìomhair a dh'fheuch Zach ri chlèith. Agus gheibh sinn, dè an rud-dìomhair? Gheibh mi a-mach a-nochd, tha Zach còmhla ri càch. Dè an rud-dìomhair? Bha sgioba nan Naidheachdan Neònach airson faighinn a-mach am b' e na làithean fada a' toirt droch bhuaidh air na vampirean. Tha cùisean air a bhith gu math dorcha sna seachdainean a dh'fhalbh. Chan eil againn ach beagan uairean a thìde de dhorchadas airson a h-uile càil a dhèanamh. Agus chan eil dragh air duine sam bith eile, chan eil iad ag ràdh, "Ò, yay, làithean fada." Ugh. Chan eil mise a' tuigsinn facal. Chan eil mise. Chuala sgioba nan Naidheachdan Neònach gu bheil Zach air a bhith a' faighinn leasanan air a' mhelodica. Dè? Chuir sinn an neach-naidheachd a-mach airson dearbhadh fhaighinn air an seo agus fhuair sinn video air ais bhuaithe. Ò, sluagh orm am melodica. Na gabh dragh idir, Zach, thuirt Còmhlan Melodica Nis gun glèidh iad àite dhut mu chomas do àrd a dh'ionnsachadh. Chan eil mi a' cluinntinn guth asad, chan eil. Bha an neach-naidheachd spòrs againn airson beagan spòrs geamhraidh fheuchainn. Thug sinn cead dhaibh a dhol a sgitheadh agus aithris a thoirt dhuinn mun a sin. Seo an-dràsta. Ò, uill, chan eil sin gu feum. A rèir choltais, chan eil sneachd ann agus chan eil aithris ann. Uill, dh'inns Zach dhomh gun toil leis a' mhelodica. Cha toil! Cha mhòr nach eil sinn air deireadh na h-oidhche a ruighinn, ach mus fhalbh sinn, sùil air an aimsir. Tapadh leat, a Thaoineadh. Uill, bidh uisge ann mu thuath, bidh uisge ann mu dheas, agus bidh uisge ann timcheall air na costaichean cuideachd. Siud agaibh an aimsir. Tapadh leat, a Zach. Oidhche mhath, ma-thà. Oidhche mhath.